Dengan judul Pertumpahan Darah Tiada Akhir. Waduh. Inilah Sanggar Kembang Kelapa. Selamat Tepuk tangan menyaksikan. Dong. Hai. Baru itu punya nama. Utang belantara lu punya tempat tinggal. Sebelum barang kedatangan kawan, gerakin tangan sebagaimana mestinya. Barang punya permainan, tunggu kawan di rumah tangganya. Ayo, Bang. Kalau nggak salah ini rumahnya nih. Rumahnya siapa, Bang? Rumahnya Bang Baron. Ini rumahnya. Iya. Abang yakin dari mana ini rumahnya, Bang? Lu lihat dong, jendelanya warna hijau. Iya. Pintunya berdebu kayak lu. Buset. Terus, Sekarang kita sabar. Sekarang. ayo, Bang. Sabar. Bang, kalau saya udah gedor-gedornya itu rumah tuh, Bang. Kalau bukan itu orang Bang Baron, malah nenek ini masih ayah adanya juga. Gampang. Masalah gampang. Tanggung jawab gue. Abang yang tanggung jawab. Iya. Abang, Iya. Sabar ya. Thank Ngintipin orang mandi. Dah. Betul kan? Apa sebut-sebut, Bang? Nah, itu baru gue ingat. Masih bang, temen sendiri banting. Lagian lu datang. Kagak apa-apa, bukannya assalamualaikum. Kepada Bang, pagi. Bang, bukannya begitu. Apa? Gua mau ngetes abang aja, Bang. Ngetes apaan? Abang masih kayak dulu kagak? Kan terkenal Bang Baron, sangar. Hah? Jago bayaran. Oh. Galak, Oh. badannya kekal, Oh. hitam. Nah, itu yang mau sebutin. Emang gitu, Bang, kayak bangga-banggain abang kan. Lu mau jelek-jelekin gue namanya. Bang, Eh, jadi ayo kedatangan kemari tuh mau ngasih abang kerjaan bang. Nah, kerjaan. Nah, Urusan duit dong kalau begitu. Duit pan. jelasin, Bang. oh, masih bang. Itu tuan beli nyari kepala junteng yang baru. Tuh, Emang kepala jenjang gue yang kemarin kemana? Hah? Ya, bayar. Kan abang tahu diri, kepala centeng yang waktu itu orangnya mati, malah ketancap sama patungan tanah. Buset. Kepala jenteng. Iya. Gimana, Bang? Bilangin. Itu nih. Ya. Nih, Baron nih. Nah, Siapa yang gak kenal Baron? tuh. Dari ujung laut biru menuju ke laut merah. Tuh. Tuh, Baron tuh. Iya, Bang, makanya gitu, Bang, yang manggil abang nih. Udah. Nggak usah banyak basa-basi. Ah. Kebetulan nih di rumah tangga gue kagak ada kopi. Dah, iya. Mending kita cabut aja dah. Dah, pinjem banget ya ada tamu gini ya. Ah, bukannya dia tuh ngopi dulu kayak gitu. Kopi dari mana? Eh, gue 3 tahun gak kerja, pernah 7.000. Oh, Nah, itu masalahnya dia. coba kata bang. Mendingan lu tunjukin tuh rumah souvenir. Eh, Ter, tunjukin Ter. Abang lah, mau Bukan 3.000 gua gua ada ada. bang. Ayo dah, Ayo. ayo bang jalan bang. Ayo, Bang. Tunjukin. Hidup ya. Gini-gini aja. Dari dulu sampai sekarang agak ada berubahnya. Susah mulu. Pengen ya kayak orang-orang dibangunin tidur sama jam alarm. Nah ini yang bangunin ayam tetangga mulu. Main dulu di selalu. Tapi nggak apa-apa. Biarpun susah begini, yang penting gua masih punya cucu sama bini yang sayang sama gua. Ya Allah, Bang. Kenapa sih kunci mulu ya? Kedengeran dari dapur. Kagak berhenti-berhenti kayak burung beo. Mentang-mentang abang, bibirnya maju kali ya? Apa sih, Bang? Ini Mun, gua kepikiran si Rangga. Ramdan lu pikirin bang udah bangkotan begitu ngapain, Bang? Nah, justru itu karena dia udah bangkotan, kayaknya kita harus kasih tahu dia soal kematiannya sama babenya. Kasih tahu apa ya, Bang? Sini duduk dulu deh, Bang. Sini. Pelan-pelan Mun. Lama banget sih lu, Bang, jalannya. Apaan cerita ngomong apaan nih? Soal kematian babe sama nyaknya. Yang mana tuh ya? Yang mana, Bang? Kan si Ramdan tahunya yang babenya mati gara-gara sakit tuh karena ngematiin adiknya. Gua harus tahu kebenarannya. Enggak, Bang, enggak. Saya enggak setuju, Bang. Apaan sih itu kalau dia ngamuk gimana? Biarin biar dia tahu lu mau gua nanggung dosa. Kalau gua ada umur, Mun, Dosa saya aja bejibun, Bang. Ini ditambah lagi. Apaan sih kemarin lagi? Eh, Ramdan. Teriak-teriak sama itu. Enggak, Dan. Ini Dan, engkau mau cerita. Ya udah Kong Haji, Haji. Saya mau nyusulin ke tempat company. Kagak perlu, kagak usah. Jangan dan Insya Allah saya kagak apa-apa Kong Haji. Ntar lu berapa? Gimana? Jangan, Bisa. jangan berurusan sama company. Tau, enggak. Insya Allah saya kagak apa-apa. Eh, Saya cuma jahit ke tempat company. enggak. Ya, Insya Allah. enggak. Kong Haji Makasih. sama Haji doain saya aja. Ya Allah. Ya Allah. Jangan. Tuh kan, aduh, Bang, gimana itu? Aduh, gua pusing nih, Mun. Ah, lu mah pusing-pusing. Aduh, gimana? Ah, udah, ayo males sama abang, ah. Oh, ayo masuk, tinggal masuk, udah. Ah, ngapain sama abang? Mun, Pusing, ayo. Gimana? Van Toko. Tuan Munir yang kaya raya, tanah rakyat-rakyat semuanya ada di bawah naungan Tuan Munir Van Toko. Setelah saya berpuasa, semua orang pada tunduk-tunduk pada saya. Itu semua tidak mudah. Saya merangkap semuanya dari bawah hingga saya bisa seperti ini. Tapi tidak mudah juga. Kalau itu semua saya kerjakan sendiri, yang pasti saya punya anak buah yang hebat-hebat. Salah satunya opas-opas yang sangat pintar dan juga cerdik. Opas! Siap, Tuan Munir. Opas! Siap, Tuan Munir. Opas, opas. Hah, bagaimana? Kamu akan berikan laporan sekarang juga? Ya, Tuan Munir. Kalau begitu, bagaimana dengan kepala centeng yang kau janjikan pada saya? Siapa yang memberi laporan? Saya Tuan Munir. Laporan. Tenang saja Tuan Munir. Centeng-centeng yang Tuan Munir maksud akan segera datang ke sini. Bagus. Lalu, hari ini siapa yang kebagian tugas untuk menagih pajak-pajak? Boleh, Tuan Munir. Boleh. Laporan Gorek. Iya, Tuan Munir. Pas saya datangin tuh ke rumah juragan, Tuan Munir. Ya, Terus saya taikin pajak 20%. terus Masa saya tanya balik, Tuan Munir? ditanya apa? Naik, naik. Emang gaji kamu udah naik? Lalu kamu jawab apa? Belum, Tuan Munir. Lah kamu jujur sekali. Gitu, Tuan Munir. Kamu mau dikaji? Ya, Tuan Munir. Kamu mau dikaji? Ya, Tuan Munir. Kamu mau bikin siapa? Kinerja kamu bukan Papi, papi, I'm coming, papi. Sinyo. Sinyo, kamu hari ini sekolah, Sinyo? Sekolah, papi. Cakep. Papi sekolahkan kamu tinggi-tinggi. Papi sekolahkan kamu supaya menjadi orang besar. Supaya menjadi orang yang lebih bermartabat. Jangan kayak orang pribumi, Sinyo. Dia orang hanya bisa malas-malasan. Tidur, bangun, makan, kentut, bau, Sinyo. Cerita, Pi. Sinyo mau cerita? Iya, Sinyo, cerita sekarang. kan tadi Sinyo sekolah. Iya, Terus pas Sinyo masuk, iya. ada yang terlambat. Ada yang terlambat, orang pribumi pastinya. Iya, Pi. Terus, Mending terlambatnya 1 detik, 10 detik. terlambatnya memang berapa? 1 menit, 15 menit, 1 jam. Untungnya mereka hanya terlambat 1 menit, 2 menit. Iya, pi. Tapi kamu tidak terlambat kan? Tidak, pi. Good. Sinyo, 1 minggu 3 kali, pi. Oh, Sinyo 1 minggu 3 kali ganti guru, Sinyo. Bukan, pi. Lalu, Tidak sekolah. Sinyo, Sinyo, kamu berangkat dari sini sekolah, di sampai saat tidak sekolah. Iya, pi. Sinyo jangan seperti itu. Contoh, Papi. Dulu waktu Papi masih sekolah, Ya, Papi pernah dikasih soal 60 soal dalam waktu 1 jam, Sinyo. Papi jawab. Papi jawab dalam waktu 10 menit, Sinyo. Bagus, bagus. Tapi, Sinyo harus tahu, kenapa Papi kerjain hanya 10 menit? Kenapa, pi? Cuma 2 soal. Papi pusing, Papi Sama bilang. bohong, Papi. Opas, opas. Siap, Babe. Sinyo sudah mengidur. Bawa ke dalam. Siap, Babe. Sinyo ke dalam dulu. Masih menunggu yang dijanjikan Thomas. Kopi nih. Orang susah rupanya. Berani-beraninya orang datang ke sini. Apa maksud dia datang ke sini? Apa benar lu yang ngebunuhnya babe gue? Membunuh? Hei, Priyo ketahui. Ai tak pernah membunuh orang. Tangan saya masih bersih. Lu kenal sama Sapi sama Muna? Safi and Muna? Ye, Oh, yes. Jadi lu anaknya Safi and Muna? ye. Priyo tahu bahwa bukan Ai yang bunuh you punya orang tua, tapi orang tua itu tak mau bayar pajak pada Ai. Tidak mau menyerahkan sawah dan tanahnya. Ya, ya sudah. Kami sudah kehabisan kesabaran. Asal lu tahu, nyawa kudu dibayar sama nyawa. Opas! Saya lepasin Sapi. Opas! Usir Opas! Jangan mengganggu saya. Usir Opas! Hi! Hi! Opas! Bagaimana ini, Opas? Ada orang kampung berani-berani mengancam saya, Opas. Andai kata ada centeng-centeng yang kau jadikan datang, mungkin orang itu tidak akan berani datang ke sini, Opas. Mana, Opas? Nah, Komde, Kutir, Rancuking, sama kepala orang Pekanbaru akan datang, Komde. Iya, Komde. Kamu yakin? Yakin, Komde. Mudah-mudahan. Semoga saja dia baik. Selamat siang, Komde. Jadi, kedatangan kami kemari ingin memperkenalkan kepala rampok baru kami. Oh. Selamat siang, Tonir. Ha, Banto. Baron Tonir. Ha. You datang memang sedikit terlambat, tapi tidak apa. Orang yang barusan saja mengancam I mungkin menjadi pekerjaan baru. Pekerjaan baru, Tonir. Baru saja ada orang mengancam keluarga I,